Manfaat ADAS untuk mengobati 21 macam penyakit dan lengkap cara mengolahnya. ADAS adalah satu dari 9 tumbuhan obat yang dianggap bermukjizat di Anglo-Saxon. Di Indonesia telah dibudidayakan dan kadang sebagai tanaman bumbu atau tanaman obat. Mengatasi batuk. Siapkan serbuk buah ADAS sebanyak 5 gram diseduh dengan setengah cangkir air mendidih. Setelah dingin, disaring. Tambahkan 1 sendok teh madu. Aduk sampai merata, dan minum sekaligus, dan lakukan 2 kali sehari, sampai sembuh. Untuk haid tidak teratur. Siapkan daun dan bunga srigading masing-masing 1/5 genggam. Jinten hitam 3/4 sendok teh. ADAS setengah sendok teh. Pulau sari setengah jari. Bunga kesumba keling 2 kuntung. Jeruk nipis 2 buah. Gula batu sebesar telur ayam. Dicuci lalu dipotong-potong seperlunya. Bahan-bahan tadi lalu direbus dengan 3 gelas air bersih sampai tersisa 21/4 gelas. Setelah dingin disaring. Minum 3 kali sehari. Mengobati sariawan. Siapkan ADAS 3/4 sendok teh. Ketumbar 3/4 sendok teh. Daun iler 1/5 genggam. Daun saga 1/4 genggam. Sisik naga 1/5 genggam. Daun sembung 1/4 genggam. Pegagan 1/4 genggam. Daun kentut 1/6 genggam. Pulau sari 3/4 jari. Rimpang lempuyang wangi setengah jari. Rimpang kunyit setengah jari. Kayu manis 3/4 jari. Gula merah 3 jari. Dicuci. Dan dipotong-potong seperlunya. Bahan-bahan tadi lalu direbus. Dengan 1/4 gelas air bersih sampai tersisa separohnya. Setelah dingin disaring. Siap untuk diminum. Sehari 3 kali. Setiap kali cukup 3/4 gelas. Mengobati batu empedu. Serbuk buah ADAS sebanyak 5 gram diseduh dengan 1 cangkir air panas. Lalu aduk sampai rata dan minum selagi masih hangat. Lakukan 2 kali sehari sampai penyakit Anda sembuh. Mengobati sesak nafas. Ambil minyak ADAS sebanyak 10 tetes diseduh dengan 1 sendok makan air panas, dan minum selagi hangat. Lakukan 3 kali sehari sampai penyakit Anda sembuh.